Good morning abale yanga. Mwadzuka bwanji. Lero lachinayi Thursday. Nofuna ndikambe zokhuza nandi mayeso. Yes, mayeso. Kwatuluka mayeso siyana. Ana ena analemba standard 8, ena form 2, zina za Cambridge, posayedwa above form 4 so atuluka. And mayeso akatuluka chonchi. People share my results ana amene achita bwino. People share mmene anakonzera. Iyi mwana wanga ma B okaoka, congratulations. Mwana wanga ma A okaoka, congratulations. Mwana wanga ma A ma B, congratulations. Mwana wanga wakoze chochi akupita kwa good, congratulations. But in the midst ya ana amene wawa okonza bwinowa, muliso ana mbiri amene sanachite bwino. Muliso tiliso ndi ana amene akulakwa mayeso. And alipo so makolo ena amene ali frustrated. They have spent a lot of money by now. Kwalipirira skulu za bwino, kwapasa zinthu zonse zofunikira. Iwo nkumafira kuti they are doing their best, koma the results are disappointing. How do you handle situations like this? Number one, mwana ngati ma results sanaende bwino, ngati ma results sali bwino, ali disappointing, kumbukirani chinthu chimodzi chonena kuti ndi nthawi yofunika understanding it, kumumvetsa mwana uja, and you are listening. Okay, iyi si nthawi yoti ino mupange rush kulankhula, mupange rush kwiya kudusa. Iyi ni nthawi yonena kuti it requires your understanding. Understanding yake ndiyo dani? Understanding yake ndiyo mvetsa kuti what's wrong ni mwanayo. And you can only understand that by having a conversation, one-on-one conversation. Ambiri sidita, ambiri zimativuta zimenezi kumakulongolola kumakulalada. No, this is the time for one-on-one, heart-to-heart conversation ndi mwana uja. Ngati simungakwanitse, seek help from outside. Somebody who can sit down and listen to mwana uja. Ndipo conversation yake yende bwanji. Conversation yake, ask open-ended questions. Mulole mwana uja alankhule how he or she feels about education, how she or feels about the school, how she or he feels about mayeso in general. Anali bwanji, chinavuta ndi chani. Mutakuyamba ndi statements anu ndi mawu ngati ndapanga notice kuti subject yakuti ukhala ngati ikuvuta. Ndapanga notice kuti pali ma subject yakuti akuvutani kwambiri. Can you tell me why is it so? Kapena mpatse yekha mpata alankhule, mutamuuza kuti on the scale of 1 to 5, how do you rate yourself per subject yakuti? How do you rate yourself per subject yakuti? He or she will be quick to give themselves manambala. Hey, munazipasaka 2, akazipasaka 2, you say 2. Okay, that's quite low. Why do you give yourself a 2 on that? Ndiye mumveye uchambali yake kuti kodi chikumamvuta ndipate. That's number 1. Mutamumvesera ili musalankhule kwambiri kuti mukhale, and don't assume, don't rush into conclusions. Listen first. Okay, also have conversations with the teachers. Please, maskulu ambiri ali ndi aphunzitsi abwino. You can book an appointment, ukacheza akuuze nisoni mbali yawo ndi mmene amamuonera mwana uja. Okay, all this will help you kukhala ndi picture yabwino ya ma learning difficulties kapena ma problems in learning amene mwana uja ali nawo. Pali ana ena zinthu zimavuta, ndipo ndikovuta kuti achite kuchokeratu pa 0 kukafika pa 9. Ndiye tiye naso ana amene wawati apange encourage without focusing kwambiri on manambala, marks, results. Focus on effort ya mwana uja. Okay, ngati mwana amalimbikiradi, amawerengadi, amapangadi ma homework, zinthu zichanapangadi review, koma zamukanika, congratulate mwana uja for effort yake yomwe amapanga. Okay, do not ignore effort yomwe akuyikapo chifukwa cha results aja basi. Okay, ana ena they put in the effort ndito, results aja amangokhala kuti zinthu ziyende kuti zimamvuta. So please notice the effort. Ngati mwana amalimbikiradi, amawerenga, amachita, amalemba ma homework yake, amakhala, amapanga zonsezi, don't forget to congratulate mwana uja, kumulimbikitsa on the effort that he or she puts in. It's easy kuwapanga kiu confidence yawo. Okay, this benefit malankula, it's easy kuwapanga kiu confidence yawo. So remember to encourage, focus on growth mindset.
You know about growth mindset. We are learning, we are improving every single day. You add something new to you. Most edition mwana uja kuti knowledge is acquired. Learning skills can be developed. Sukuti ana ena amangobadwa iwo ndi nzeru zonse akuziwiratu yayi. That right? Alipo ana ambiri amene amakonza chifukwa cholimbikira. Alipo ana ambiri amene amakonza mayeso aja nditu kumapanga improve depending on hard working effort yomwe iwo akuyikapo. So mufotokozereni mwana uja kuti iwe usazipange rule out kuti ineyo chichi sindingakwanise, ineyo chichi sindingasi sindingakhoza. No. Alipo nditu anthu they put the right amount of effort zinthu zijaso zimatani zimayenda. Lastly, pali ana ena kuti they don't care. Iwo mind yawo ili pa zinthu zina. Iniyo lo mulankhule chotani zamva. Seek outside help kuti anthu alankhule nawo akuthandizeni. The message is zonsezi it's not for you. It's not for you the parents. Kumukakamiza kuti alimbikire kuti apeze ku certificate kuti apite ku college, it's not for you. It's for him or herself. I learn this is minutes. That's why it is vital kumakhala ndi conversation. That's why it is vital watenganaja akaone kuti without school moyo malimba bwanji. Take them somewhere, see things and tell them kuti without school this is how hard life could be. Take them also to see anthu amene school yapititsa pena pano. Because padakali pano titaonena kuti kuli zinthu zambiri, ma talents chanchani, ma skills omwe anthu atakhala upanga develop. With all ma skills onse watakhalapo. Ukakhala ndi ka education, ka background, kama phunziro abwino. Zimathandiza zinthu zija kukhala mmalo. Okay? Zimathandiza zinthu zija kukhala mmalo. So, ndikulimbikitseni makolo nonse amene ana mayeso avuta, kapena zikuwavuta. Musataye chikhulupiriro. Be understanding. Have a conversation. Don't be judgmental. Musabange judge. Musabange kill their confidence. Let them know that you can develop learning skills. Let them focus on effort yao yomwe akuyika. Ignore ma results yaja, ma marks yaja. Effort yao ndiyo done. Stay blessed. Zomwambie.